Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima, Miguel Armada Cardoso, hamutuk ho diretór servisu munisipál sira, ko'alia hare kulit ektare ida iha aldeia Bilaran, suku Suai Loro, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima. Prezidente Autoridade Covalima hateten, durante ne'e agrikultór sira kuda hare uza sistema konvensionál, maibé agora utiliza ona sistema prátika agrikultura di'ak ne'ebé bele hasa'e produsaun. Sistema SRI ne'e hakarak ka lakohi uza. Ne'e Autoridade Munisípiu Covalima nia desizaun, no Autoridade Munisípiu Covalima nia komitmentu. Ser la'o. Tanba sá mak tenke ser la'o? Ida ohin ha'u esplika klaru ona. Segundu, antes ida-ne'e mós ita tau ona iha, agradese ba iha Governu Dasia, ne'ebé mak halo ona programa ida, liuliu uluk hanaran be CRO, agora ba fali iha CRP. Iha polítika, prioridade polítika ba governu nian. Entaun sá polítika ida ne'ebé mak munisípiu Covalima foti, munisípiu Covalima foti mak ida be hanaran be SRI ne'e. Ne'e SRI ne'ebé ita foti, liuhosi PPG 19. PPG 19 ne'ebé hatuur ona kona-ba agrikultura nian, tanba ida-ne'e mak polítika ida-ne'e, munisípiu Covalima foti, sai nu'udar prioridade ida iha atividade agrikultura nian. Sá atividade mak sira atu halo? Ohin ha'u mensiona, ita uza sistema rua. Sistema SRI ba hare, hanesan ha'u esplika klaru, sistema CSA ba batar. Demonstrasaun liuhosi demo plot, no mós demo área. Se bainhira ida-ne'e la'o, automatikamente buat sira-nia rezultadu ne'e la'o di'ak. Entaun, sistema ne'e obrigatória ba iha munisípiu Covalima atu foti, no mós atu aprezenta iha nasionál, hodi bele hetan tulun hosi Ministériu Finansas, Ministériu Agrikultura, mós Ministru Administrasaun Estatál. Tanba sá mak ministru tolu ne'e ita liga ba? Primeiru, na'in ba rai, na'in ba komunidade, ho hotu-hotu, Ministru Administrasaun Estatál. Ko'alia kona-ba to'os, ba natar, ho seluk-seluk tan, Ministru Agrikultura. Ko'alia kona-ba osan, ho seluk-seluk tan, ne'e automatikamente mai husi Finansas. No ikus liu, Primeiru-Ministru nia desizaun, tanba nia nu'udar prezidente da CRP. Automatikamente buat sira-ne'e ita rezultadu sira-ne'e ita hatudu, no ita-nia esforsu sira-ne'e ita hato'o ba iha ne'ebá mak la'o di'ak, ha'u fiar katak ita-nia orsamentu ida-ne'e pasa. Maibé, kuandu orsamentu ne'e atu pasa, fiar katak diretór agrikultura, sekretáriu ASOC, ba asesór sira, apoiu ita hotu. Fiar mós katak ha'u garante ha'u-nia asesór ida iha munisípiu ida-ne'e, i asesór partisipa, maibé nia iha espesialista ba iha agrikultura. Ha'u fiar katak nia bele halo buat ruma no iha munisípiu Covalima. De antes, nia rezigna an hosi asesór ida-ne'e. Bainhira ita fó fiar, bainhira ita la'o hamutuk ho nia, ha'u fiar katak nia nu'udar master ida, nia nu'udar mestre ida ba ami, ba iha munisípiu Covalima, hodi dirije, hodi orienta, hodi hala'o implementasaun programa hirak-ne'e ba oin, ha'u fiar katak Covalima sei susar. Ida-ne'e mak ha'u apela hela. Iha sorin seluk, Diretór Servisu Munisipál Agrikultura Covalima, Lino Magno hateten, Servisu Munisipál sei kontinua promove sistema kuda hare kulit uza prátika agrikultura di'ak, tanba kuda hare ektare ida sei kolleta to'o tonelada 6 resin. Jeralmente, iha Covalima, natar ne'ebé maka halo iha Covalima maka ha'u haree, ha'u akompaña, i ha'u servisu hamutuk ho ha'u-nia tékniku sira, i loos level atas, level leten maka hanesan PAM Covalima, ho diretór ne'ebé iha relasaun servisu ho agrikultura, ami servisu hamutuk, maka iha ohin loron, nia rezultadu ne'ebé maka ita hotu-hotu haree, liuhusi ohin ita kolleta tiha ona, maka ho sistema ida ne'ebé maka ohin hanesan tékniku ko'alia katak SRI, sistema rais intensifikasaun. Ne'ebé, buat ne'ebé ida-ne'e ami hakarak aplika no ZAO, no mós tinan 2027 ne'e ami hakarak ida-ne'e mak aplika iha Covalima, ne'ebé hanesan sistema sistema ka ou ne'e, buat seluk sira, sistema seluk sira-ne'e, ita husik lai, ida-ne'e mak la'o ba oin, hodi prepara ba 2027 nian para nia be produsaun iha Covalima ne'e bele hasa'e, i ami hakarak mak ne'e, Covalima ne'e, ami lakohi impor husi munisípiu seluk ou husi nasaun seluk, ami hakarak hapara importasaun husi rai-li'ur. Nune'e mós xefe estensionista Postu Administrativu Suai, Jaimito dos Santos Ferreira, esplika prosesu kuda hare uza sistema prátika agrikultura di'ak seidauk atinje rezultadu ne'ebé másimu. Ha'u mós sai mós treinadór ba sistema ida naran SRI, System of Risk Identification. Ne'ebé ami aplika plot mak ida-ne'e duni, maibé ha'u bele dehan katak seidauk másimu, ou ninia komponente 10, ou ukun-fuan 10, la'ós ukun-fuan Maromak, maibé nia mós iha ukun-fuan 10, husi hahú inísiu de preparasaun rai, to'o iha kolleita i pós-kolleita. Ida-ne'e la másimu. Tanba ne'e maka ho rezultadu ne'ebé maka ami halo estimasaun, tékniku sira hotu hetan duni, hektare ida-ne'e nia hetan 6,1 toneladas por hectare. Hanesan komparasaun baibain, ami halo estimasaun ba iha komunidade sira-nian, atan-na'in sira-nian, ne'e atinje de'it 3,5 até 4 toneladas por hectare. Maibé diferensa boot la halimar ho plot ne'ebé mak ami halo. Ne'e mós ha'u hakarak hatete katak seidauk másimu, ninia ukun-fuan 10 ne'ebé mak haruka ita. Por ezemplu, nia tenke ser halo preparasaun ho rai di'ak. Depois ida-ne'e, rai ne'e kabeer hanesan keramik ne'e duni. Nia dehan ohin ó kuda be, husi be selesaun fini. Selesaun fini ida-ne'e mak di'ak. I ba tama iha viveirus, nia labele kuda ida hanesan foin daudauk ami halo. Nia haree oan-tuan tiha ona. Nia dehan, ó hakiak ha'u ohin, hoban ha'u ohin 24 horas, hasai iha leten 24 horas, hamutuk 48 horas ne'e hotu, ó bá tau iha viveirus, labele viveirus iha tahu laran hanesan baibain, maibé hakiak ha'u iha viti leten, para ó mai fó fit ha'u karik, foti, hodi bá kuda loos de'it. Depois, nia hatete, ó kuda ha'u, labele kuda tumba, ha'u-nia abut iha laran labele halai. Ha'u hola oan la'ós mai husi be tolun. Fukun sira ne'ebé maka ha'u-nia abut halai. Iha ne'e mak ha'u-nia oan sa'e, hodi hamosu oan barak ne'e, maka ida-ne'e. Depois nia hatete, husi loron ohin ó kuda ha'u, ó hanoin ha'u-nia loron, loron 10 oin mai ó tenke ser hamoos ha'u. Maibé durante ne'e ita-nia to'os-na'in sira seidauk másimu, i seidauk halo tuir buat ne'ebé mak ami tékniku sira hanorin. Tanba ne'e maka, Covalima la'ós dehan rai ne'e la bokur lae. Ha'u, por ezemplu, ha'u bá iha Thailand ne'ebá, fulan ida semana rua, ha'u kompara ema nia rai. Rai Timor ne'e bokur liu duké sira-nian. Entaun tanba sá mak ita-nia produtividade tinan ba tinan la sa'e? Razaun tanba ita-nia, primeiru ita-nia to'os-na'in sira seidauk konsentra didi'ak ba iha natar sira-ne'e oinsá mak nia halo tuir buat ne'ebé mak hanesan ohin ha'u ko'alia. Ne'e la halo tuir. Tanba ne'e mak tinan ba tinan sempre produtividade tun hela de'it. Rai Zumalai. Ha'u kompara karik be ha'u bá iha Mataram ha'u. Kuandu treinu SRI orgániku ema iha ne'ebá hetan ona be 7 até 11 toneladas por hectare. Ita kompara. Ita fa'an haree kulit de'it mós ita lakohi ona ba funsionáriu. Ha'u karik ministru ha'u-nia to'os laran de'it ona. Maibé, Timor, Covalima, seidauk halo ida-ne'e. Tanba ne'e maka, hanesan ha'u rekomenda de'it, problema ne'ebé mak ami hasoru durante ne'e, primeiru, bee. SRI nia hatete dehan hanesan ne'e. Haree la presiza bee, mas haree presiza, ladún presiza bee, mas haree presiza bee. Signifika bee la barak liu mós, bee ne'e tenke ser sentímetru 2 ou 3 ne'e iha natar laran ne'e suporta sira nafatin. Mas iha ita-nia Covalima, hamparan ida boot, kuaze be Suai Loro-Tomak ne'e iha 700 tal hectares, mas ema halo dala ida de'it. Razaun tanba saida? Bee. Ne'ebé, prezidente, ita-nia problema ida-ne'e boot la halimar. Tuir ami-nia esperiénsia ne'ebé mak bá iha ema nia rai, ha'u hatete barrajen tenke ser iha. Bendungan? Ya. Ida-ne'e para natar ida be ohin 700 hectare ne'e ita hakarak tinan ida kolleita dala tolu, ida-ne'e mak ita-nia hakarak. Oke, durante ita to'o kolleita ne'e karik regra ne'e ita-boot sira uza ne'e, hira mak ita-boot sira konsege uza ohin bele hatudu nia rezultadu rasik? Ida be ohin rezultadu ne'e, teknikamente, ami loloos ne'e, ami atu fó sai mós halo komparasaun ho be ita-nia be natar-na'in sira-nian, maibé tanba ida-ne'e tempu limitadu, ha'u mós foin ho diretór, ami foin ho tékniku to'o mai husi Dili enkontru ne'ebá. Ne'ebé ami fó sai de'it rezultadu ida ne'ebé maka asesór nia be rai-oan ne'e, plot ho ukuran be 20 kali 50. 20,5 ne'e. Ninia rezultadu mak hetan be 600 hira, ohin be 608. Tuh, eh? 608 kilo. 83 toneladas. Ne'ebé ida-ne'e ita baku fila fali ba luan área hektare ida mak nia hetan be 6,1, ninia produtividade toneladas por hectares. Entretantu, tuir dadus produsaun hare kulit tinan 2025 iha postu administrativu Fatululik, Fatumea, Fohorén, Tilomar, Maukatar, Suai no Zumalai, hamutuk tonelada 11.000 resin. Enkuantu dadus ba tinan 2026 nian, Servisu Agrikultura Munisipál seidauk publika, tanba daudaun ne'e sei iha prosesu kolleita hare kulit husi agrikultór sira.